знаете, я типа вот буду зал на разговор проходить. Я люблю тебя, я
со старой. Баттарыңызға, баттарыңыз
сигурам, бидејќи се тренеш валкар на сигурам. Ола килота. Аја жртва, јесу ми доста фере. Thank you.
Yeah.
Вернул. Правда? Бар-бар, общий цесарь, общий. Бізде, что күнде концерт істеп жүрген жоқ, бізге де бұл бірінші опыт, көп артистар жинап, бірден отклик жасап, минустар болса кешіресіңдер, осылай бір-бірімізді қолдау жүрек, қазақша өлеңдер жасасын, қазақша тректер жасасын, иншаллах. Қазақтың контент жасасын. Көптеген биіктерге жетемін деген үміттемін. Таныстырып қояйын, бұл Назира ханым, менің продюсерім, осы проекттің продюсері. Бұл жерде Самат деген жігіт бар, мынау режиссер, сценарист жігіт осы концертті. Нұрбек организатор, осы концерттің организаторы, барлық минусы да плюсы да осы жігітке. Сондықтан барлықтарына рахмет, бізге бір қошемет қойыңыздар. Қанай, саған рахмет, Раке, өзіне атушы барлықтарына, бүкілірек, әміре, жігіттер, жансерік, дәмелі, барлықтарына үлкен-үлкен рахмет. Иншаллах, күштіген проекттер әлі алда жолы. Қазір, дәме, Бәне, шын жүректен, сіздердің концерттеріңізге біз барайық, бізде сіздерді қолдайық. Әрдайым біз, әрине дайын біз. Үлкен рахмет сіздерге. Бәріне рахмет! Сәл жабайлым, көріп қолай өте.